grešnice, božanstvena Gorodična, osvi gora po ljepoti, nijedna ti nije slična. S vrhova se tvoji vidi, kraj potoka dvori moji. Je li kula porobljena i da li joj šljeme stoji? Kolibere šljive moje, da rakiju zna da peče, da li u mom rodnom selu kraja ognjišta gusle ječe. Kolivade kosi rosle, kola otkiva moju kosu, da se kosi počeraju kao nekada što su. Da li radi krčma stara, čuje li se iz nje vriska, da li iz nje odlije naša ganga ponosita, i da li se nađe neko da kafanu časti cijelu. Tu se često dešavalo u kafani u mom mjestu. Ima sjela i prijela, i momačke pjesme stare. Da li cure još curuju ili su se poludale? Na kraj sela oko škole, čuje li se dječja graja? Da se nekad posvađaju im razbije čija glava? Da svatovske pjesme ječe plot zapala moje seni. Skupili se 300 svata kada otac sina ženi. Sa grotama okićeni, da ličavo zamaršala, da svatovi mladu zlate kanone kad davno kavala. Da li na svetu Gospojinu stojanjaca glavom plati, da se gosti dočekaju, volio bi to znati. Da kroz selo u ponoći propjevaju pjane vole, da prozore svi otvore, da se pjesma čuje bolje. Sad od ovog nema
ništa, to je moja pusta mašta. Zlo donese u kraju da se radi danas svašta. Nema gusle da zaječe, ošljiva se pekmez peče. Neki ljudi čudna kovana se liče brda moja. Škola nema 10 đaka, latinica posta strana, niti pravi, ni pjesnika od hrvatskih velikana. A na slavnu Gospojinu na klenjcima borovice, nema šetnje niti pjesme, niti jagnjeće poslastice. Okićeni svata nema, da kroz selo gangu dignu i rakiju svoju nude. Koga sretnu, koga stignu. Nema djece sa cvrlikom, stave na put barikadu, da svatovi kada iđu da za prolaz pare dadu. Ma nitice ne pjevaju kao neka davno perije. Došli neki tuđi ljudi, pa im ništa jasno nije. Moj krajom gange nema ni po danu, ni po noći. Umrijeću, al prežalit taj običaj nikad moći. Ostade mi bistro vrelo, na koji sam lice mijal. Ej, što su se hladne vode, što k izvora zaželio. I ko dosad preko polja, da pohitam hata vrana i u ladu da počinem pod kljestenom Karlovhana. Divni naši običaji ostali su da se pamte u mom mjestu kad je Božić i badnjaci da zaplante. Sa se tamo ne unose, niti vinom zalivaju. Došli neki tuđi ljudi što Božića ne poznaju. Nit božićne sveće nema, niti ikone, ni kandila, niti puške djeda moga tamo gdje je vazda bila. No i oni što su tamo ne čekaju mira noći,
jer se boje dana kad će svak na svoju kuću doći. Gdje zamete žrnoklicu, tu počinak vodu želi. Zlo nijedno do vijeka tako pravi narod veli. Doće vakati vrijeme, Bog je dobar pa će dati. Gdje su kosti djeda moga i unuk će da se vrati. Opet će se dizat čaša, Boži slavi tu ponovo. Pjevaće se ganga naša štovati.